Početkom 90. godina otac predorčanina Gorana Ćuka počeo je da se bavi izradom fotografija. Goran je tada, kao 12-godišnji dječak, zajedno sa mlađim bratom upijao znanje koje im je otac prenosio. Kada su, zahvaljujući poslu sa ocem, počeli da zarađuju svoj prvi džeparac, Goran kaže hobi je prerastao u ozbiljan posao. Svi znamo dobro one fotografije, neke recimo s interneta, sad već mogu reći, gdje se vidi fotografisane fotografije kako vise na nekom, da kažem, štriku i to. Danas je to sve poprilično digitalizovano, što ne znači da je određeni način izrade fotografija promijenjen. Još uvijek su hemikalije u upotrebi iste kao što su bile skoro prije 40-50 godina, samo što je to sve automatizovano i mašina sad sve sama radi. Od sječenja papira do eksponiranja papira, do samog izlaza iz sušnice, znači fotografija vam izađe za 5 minuta gotova. U potrazi za višim dostignućima i u želji za usavršavanjem posla, kao i približavanjem izrade fotografija ljudima koji u brzini svakodnevice nemaju vremena da dolaze u fotografsku radnju, Goran je otišao korak naprijed. Tim korakom ostavio je iza sebe mnoge koji danas žive vjerujući da još ima ljubitelja dobre stare fotografije koja od zaborava čuva bitne životne sate. Bilo je nekih milion ideja, ali jedna ideja koja je osvanula prije neke 3 godine, to je bila aplikacija za izradu fotografija. Znači moja aplikacija od moje radnje koja postoji i za Google, za Android operativni sistem i za iOS operativni sistem. I to je super stvar. Kako se uopšte rodila ta ideja? Rodila se tako što se jako malo fotografija izrađuje. I onda ja sam gledao kako da napredim posao, na koji način. Mislim da su ljudi postali lijeni po tom pitanju i onda se ajde da približim im to. Svaki danas nosi mobilni telefon, drži u ruci, kad se budi, kad ruča, kad liježe, ima mobilni telefon u ruci. Sad ja sam im dao opciju da u bilo kom trenutku u danu mogu mi poslati te fotografije na izradu. Zahvaljujući Goranovim aplikacijama, sasvim je sigurno da će fotografije čuvane u albumima, sakrivene od zaborava, vječno podsjećati na neka dobra stara vremena. Tu nije kraj, kaže Goran, koji svakodnevno smišlja nove načine da slikom i video zapisom bitne životne trenutke sačuva za sva vremena, i to na najljepši način kako samo oko fotografa vidi i zna.